mau mencoba free fly. Ini dia. Nah, free fly ini dia nih. Tara ya, dia maunya gigitin kamera bro. Oke bro ya, oke. Sekarang mau free fly. Ini dia. Pagi hari mumpung gak ada angin ya, mantap suasana di sini bro. Ada yang lagi ngangon bebek, dan itu dia bebek-bebeknya. Hehe. Kalau lu bisa ngelihat, ini burung bader banget nih, kepala batu tuh. Bye. Manis. Coba tes reply. Lempar, itu dia. Gak mau. Jika bukan kepadamu, aku tidak tahu lagi pada siapa jauh. rindu pada siapa rindu ini aku beri. Ini burung terlalu lengket nih sama gua nih, susah diajak free fly. Tinggal Anis. Yeah. Dia nggak mau terbang bro, padahal ini anginnya bagus. Free fly kali ini kurang. Aduh, episode free fly kali ini dianya nggak mau terbang jauh. Nggak tahu kenapa, terlalu lengket sama tangan gua. Ya nah. Ya. Ini dia si manis.